Asiniro hama dihamu dohot dame nasihat bata ama dok sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatri. Amin. Puriana hina holongan di baga satu Yesus Kristus atani di bata tongon epistel di minggu Judika di mana nenek sian pesalmen 120 ayat sada sahak rodi ayat onom songonoma didok disi ede hananakok dinamulak tinogihon ni Jehovah akan terbuang sian Sion doson halak namarni pidohita gok parekelon ma ujui pamangata jala marolop-olop dilata martaringok ma ujui di tonga-tonga ni akaparbigu godang ma nabinahin ni Jehovah tunasida godang matongon nabinahin ni Jehovah tuhita jadi merlas ni roha mahita say togi homma mulak ali Jehovah akan terbuang sian hami songon akasunge di tano tukan dang sina akan namarilu laho manabur marolop-olop dosogot laho manggotil mardalad dalape ibana huhut tangis pa usung-usung boni sisa buronoton rodo ibana sogot marolop-olop mangusung akka tibalanna ido sahatna Uriana hina holongan amanginang di baga satu ata Yesus Kristus ikon ingok dohita na masuk dohita tu minggu Judika nomor 8 luluhon ma'au ali Jehovah berikan keadilan kepadaku ya Allah Allah yang berlaku adil melihat umatnya ido asa pesalmen 120 onomon marisihon taringok tu songo dia do bangso Israel marede mangedehon puji-pujian namarningok nasida di huta Jerusalem jala diingot nasida pengalaman masa lalu bangsa itu di tanah pembuangan diingot nasida do parukilo nasidai diingot nasida do songo dia do nasida dau siat debata atik pe songoni ngolu nagudang hapursuhon gudang parukilon alai manok tong do adong pakirimon di tonga-tonga ni ngolu ni bangso ni debata ada pengharapan yang begitu besar yang diberikan Tuhan kepada umatnya jalaon napa tuduhot do adong lasni roha di bangso ni debata napi natupa ni debata sendiri jala dipatuduhot debata do songo dia do debata mangula di ngolu ni akan aporsea jala ido didok marhite terpuhon dinamulak tinogihon ni Jehovah akan terbuang sian Sion doson halak namarni pidohita ketika setiap orang yang tadinya di dalam penderitaan tiba-tiba keluar dari penderitaan itu maka apa yang telah ia rasakan di dalam penderitaan itu seakan-akan seperti bermimpi karena dia sudah mendapatkan sukacita yang daripada Tuhan. Ido di tengah-tengah ning ngulukta kamang do inang ai ditiki marsahit serana marukil do hita manaon aka parsahitoni alai dung dilehon hahi pason
dilehon hamalumon sahira namarnipi do hita ai boi mago sahiti jalaboi hita sahira naso adong be masa sahit di tonga-tonga ning uluta. Karena memang apa yang kita alami ketika kita keluar dari penderitaan, dari kesakitan, maka seakan-akan kita tidak pernah mengalaminya. Karena itu sudah berlalu. Jala itu namasa aidung haruar bangsone demata sian tanu pembuangan didok ma di ayat 2 ti di ayat 2 i gok parekelo ma ujui pamangata jala marulupulup dilata martaringo ma ujui di tonga-tonga ni akapar begu godang ma nabi nahen ni Jahoba tunasida. Maka kita akan penuh dengan kegembiraan, sukacita, tawa, karena kita mengenal Allah kita yang senantiasa memberikan penyertaan kepada kita. Inilah bentuk keadilan Allah. Allah membiarkan umatnya berada dalam pembuangan, tetapi tidak membiarkan begitu saja mereka harus menderita dalam penderitaannya. Tuhan membimbing, Tuhan mengarahkan, sehingga ketika mereka kembali mengenal Tuhan, kembali melihat karya keselamatan yang diberikan oleh Tuhan melalui kehidupan umat yang penuh pengharapan, maka disitulah sukacita diberikan oleh Tuhan. Itulah keadilan Tuhan. Allah kembali menghantarkan umatnya keluar dari tanah pembuaran untuk kembali ke Yerusalem yang telah disediakan oleh Tuhan. Odo nadidokna di sesa debatado nasa dosa natabaini. Di sesa debatado aka hajahaton nata ulahoni. Jala marhite hasesaan ni dosa ido asa rotu hita lasni roha marulupulup jala bo hita mekel jala ido tahati dakon marhite ngolu hapor siapta godang matongon nabi nahen ni Jahoba tu hita jadi marhilas ni roha ma hita. Maka pengampunan yang diberikan oleh Allah sebagai keadilan Allah yang telah melihat cara hidup kita ketika kita mau kembali kepada Allah dan meninggalkan kehidupan kita yang berdosa, maka di situ kita diberikan sukacita, diberikan damai sejahtera, sehingga kehidupan kita tidak lagi terbeban karena pelanggaran-pelanggaran kita, karena dosa-dosa kita. Ido asadidok marhite turpuk jami taon di ayat 4 saitogi hom mamulak ali Jahoba akan terbuang siak kami songon akan sungai ditarutukan dang sina. Maka kita akan meminta kepada Tuhan dan kita mengenal bagaimana Tuhan berkarya. Jadi kita tidak bisa keluar sendiri, kita tidak bisa selamat sendiri, atau karena kita baik, karena kita punya kekuatan, tetapi semuanya itu adalah karena Allah yang telah mengizinkan umatnya keluar dari tanah pembuangan dan melihat kebebasan, melihat kemerdekaan, melihat keselamatan. Dan inilah yang dirangkai Tuhan melalui Minggu Judika ini, di mana kita melihat keadilan Allah, karena Allah sendirilah yang akan membawa umatnya kembali kepadanya. Ido asa didok akana mulak tu debata takasma di pasu-pasu debata nasa nguluna. Dileho debata akasilas diroha. Jala dileho debata do akapakirimun nama ngulu. Ido asa didok di ayat 5 do di ayat onomi. Akana marilu-ilu laho manabur marulupuluk dosogot laho manggotil. Ini adalah bentuk daripada jaminan kehidupan orang
yang telah diampuni dosanya dan yang telah kembali kepada Allah, maka tetesan air matanya, penderitaannya, Tuhan ganti dengan sukacita. Namangi hut akamang do inang mardala-dala pe ibana huhut tangis pausung-usung boni sisa buru honoton rodo ibana sugut maruluk-uluk mangusung tibalan. Maka setiap air mata Tuhan perhatikan, Tuhan lihat, dan Tuhan akan mengganti air mata itu menjadi sukacita. Kesusahan itu menjadi damai sejahtera yang dimana kehidupan kita dijamin oleh Tuhan. Ketika kita mau datang kepada Tuhan dengan segala pergumulan kita, dengan segala penderitaan kita, karena Tuhan telah menyediakan sukacita di dalam kehidupan kita. Alania kamang do inang pos marohatta ainu ngase sadiba debata akadusatai jala ida ottado akka las niroha tujolan narion alani debata parholong rohai. Amin martanyang mahita. Asini roham do ali Tuhan na mangalihon hanguluat di hami. Taruli hamili Tuhan di barita naulini. Saya saut mali Tuhan lomo ni roham. Alanu nga disisahona sa dosa nami. Jala-jala on nami ali Tuhan las ni roha. Jala ida on nami ali Tuhan haluaw na siyakoi. Dang margugu hami ali Tuhan molo dako madongani parngulun nami. Pasu-pasu mali Tuhan hami saluhut na. Tarulilas ni roha ma ngulu nami. Na olo majalu haluaw ni di tonga-tonga ni ngulu nami. Asiroha mali Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Asini rohan itu ata Yesus Kristus olong rohani di bata ama do persaoran itu di porbadia ma nama dongani kita on saluhutna. Amin.